Aika, ada Lily Icon. Icon adalah salah satu restoran yang terbaru yang ada di Makassar.